Ӕмӕ та фӕстӕмӕ здӕхӕм нӕ программӕйы сӕйраг темӕмӕ, Цӕлыкк та ногӕй их ӕмӕ тыхджын уарынты бын кӕй фӕци, уымӕ. Куыд загътам, афтӕмӕй та хъӕуы аизӕр арв ӕмӕ зӕхх баиу сты, уынгтӕ та доны бын фесты. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Мараты ӕрмӕг цӕттӕ у эфирмӕ ӕмӕ йӕм табуаси бакӕсут. Цӕлыкк та ногӕй доны бын фӕци. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хатт донивылд ноджы фыддӕр уыд. Тӕрккъӕвдаимӕ ӕруарыд тыхджын их дӕр. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ АИЧ-ы йас уыд. Адӕмы хӕдзӕрттӕ фӕхоста, ныцъцъӕл кодта рудзгуытӕ. Уынгты дон калд адӕмы хӕдзӕрттӕм. Хъӕуы хицауы куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дон бахъыгдардта 205 хӕдзары. Иннӕ донивылдимӕ абаргӕйӕ сӕ нымӕц ӕртӕ хатты фылдӕр у. Донӕмвӕзад дӕр ныр метрӕй фылдӕр. Бынӕттон цӕрджытӕ уый размӕ ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ нӕма аиуварс кодтой ӕмӕ та ног бӕллӕх. Цы ныссыгъдӕг кодтой, уыдон та дон ногӕй фӕласта, акалд цӕхӕрадӕттыл ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты хуымтӕ аласта. Цӕлыкк иу стыр цад фестад. Нымӕц дон сарӕзтон мӕ кӕрт. Мӕ та мӕхи дӕр аусиу тъӕпп кодта, дон къаддеттӕ ласта мӕнӕн, бахизӕнтӕ уже мидӕмӕ дӕр бакалди. Фӕтарстӕн дзы, мӕхи дӕр мын куы ахӕсса, лӕууы мӕн хӕдер, мӕ уынджы адӕм иуылдӕр ракалдысты, ме уыдтой, фӕистой не къӕбтӕ, сӕ тынгрӕм калди, сӕх-сӕхӕй афтӕ мидӕмӕ сади, нӕ дуар дӕр нын куыд нӕ батыдта. Ныртӕккӕ Цӕлыччы сфидар кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк. Ӕвӕстиатӕй ссыдысты бӕрнон кусджыты къорд. Архайынц дзы Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег, Мамиаты Хъазыбег, Александр Харужий, Фрайты Сослан, хъӕухицау Санахъоты Эдуард. Ныхас кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕн фыццаг ӕххуыс бакӕныныл. Сейчас однозначно, пускай они идут, смотрят. Если вот нужна, вот как сейчас женщина говорит, что ребенок там на этом на столе сидел, надо пройти посмотреть. Хъыгдард баййафджытӕн байгом кодтой рӕстӕгмӕ цӕрӕн бынӕттӕ. Адӕмӕн уал Беслӕны ӕвдӕм училищейы ӕрбынат кодтой. Сифтонг ӕй кӕндзысты фыццаг хъӕугӕ дзаумӕттӕй, хуыссӕнуӕттӕй ӕмӕ хӕринӕгтӕй. Хъӕуы сарӕзтой ӕрфарст, кӕй фӕнды, уый ракӕндзысты ӕдас рӕттӕм. Тынг ӕвзӕр уавӕры стӕм. Уже нӕм дыккаг хатт рацыди ацы дон, мӕнӕ ласы. Ласы мӕ тынг ӕвзӕр уыдыстӕм. Адӕмӕн сӕ фӕллӕйттӕ уже се стуртӕн, сӕ сӕ хъыбылтӕ ӕмӕ сӕ кӕрчытӕ сын дон фӕласта. Мӕн ером скодтам штаб администрацийы. Мӕн хъуыды кӕнстӕм, уже дарддӕр сын куыдтӕ стӕ кӕнстӕм. Уыимӕ ма радтой бардзырд, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ӕркодта ирвӕзынгӕнджыты. Уӕззау техникӕ райдыдта кусын, хӕдзӕртты кӕртытӕй дон цъирынц. Уӕдмӕ та хъусын кӕнынц, боныхъӕд хуыздӕрырдӕм кӕй нӕ аивдзӕн, уый. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Бесолты Батрадз, Ирыстоны хабӕртты.